Ihi akka, ad nuɣal tura ɣer yidles, anda tekker une affaire, elle est sérieuse lḥaqiqa, gar unaẓur Rabaḥ Ɛaṣma akked umedyaz Ben Muḥemmed. Ben Muḥemmed iwala belli anaẓur Rabaḥ Ɛaṣma yessufeɣ-d yiwet n taɣect anda yewwi neɣ yessexdem asefru-ines, akka teẓram Ben Muḥemmed, isefra-ines d lɛali-ten, qessiḥit, bien dosé, akka qqaren, donc, yewwi-t Rabaḥ Ɛaṣma, yessexdem-it di taɣect-is taneggarut i d-yessufeɣ, un clip diɣen i yexdem, mebla ma icawer Ben Muḥemmed, ɛla ḥsab Ben Muḥemmed, akken i s-id-yenna i yiwen le communiqué. Donc, yenna-yas, ilaq ad tekkseḍ ayen-agi, meɛna-s ad yekkes taɣect-agi-nni. Tura ma yella c'est un album, amek ara tt-yekkes? Ça va être difficile. Zemren ad ruḥen ɣer ccreɛ, zemren ad ruḥen ɣer ccreɛ, wa ad yeɣleb Ben Muḥemmed, axaṭer yesɛa l'enregistrement-ines, llan wid i d-yuran, i t-id-yuran, même ad yili iserreḥ-asen nutni, iɣaḍ-it lḥal Ben Muḥemmed, imi Rabaḥ Ɛaṣma yessexdem asefru-yagi-nni mebla ma icawer-it, mebla ma yuder-it-id belli ines usefru-yagi-nni, iḍleb-it bac ad as-yekkes. Tura tekker deg winat di internet, ttkumuntin, kul yiwen amek yettkumunti. U nekkni nebɣa ad d-nawi ɣef temsalt-agi, nekkni acḥal d abrid i d-nehder ɣef wayagi-nni. Nehder-d ɣef kra inaẓuren yettɣennin tuɣac n wiyiḍ. Ad yili yiwen d iqdim, inaẓuren iqdimen rekḍen-ten. Rekḍen-ten, honnêtement, ufan-d ssebba, zeɛma ten-modernizin s lmuziga, et cetera. Netta-d ɣer lhar, parfois c'est une catastrophe. C'est vrai, llan wid yefkan udem lɛali i tuɣac umi ɛawden. La reprise, ça existe i le monde entier. Mi llan kra d amasakri, llan kra diɣen c'est l'exploitation. Ad iruḥ ad yawi un répertoire d'un chanteur aqdim, ad t-iɣenni, ad yettruḥ i tmeɣriwin, ad yettɣenni d netta, tuɣac-is, tuɣac lɛali, ad yernu, ad ixeyyer tid lɛali, ad tt-ittɣenni bla ma icawer imawlan unaẓur, ad yili yemmut, ad yili yuḍen, ad ittawin tuɣac n wiyiḍ. Tikkelt iɛeddan walaɣ un communiqué ixdem-it-id Kamal Igman, yehder-d indirectement, ur t-id-yenni ara ɛinani akkagi, ɣef wayagi-nni, mulac lfen dayen ɣeḍlen-t kra, awi kan, rfed, ɣenni, ɛiwed, cfiɣ, Yasmina tehder-d ɣef wid yewwin taɣect-is ula d nettat, tenna-yas ur cawerem ara, amek ara tt-tawim akkagi? Iɣaḍ-itt lḥal, kkren ɣlin fell-as, ayen ara d-tiniḍ akkagi. C'est pas normal. C'est pas normal. Tura ma tcawreḍ anaẓur i d-isnulfan taɣect, isemmeḥ-ak, neɣ temsefhamen, xaṭer yella leflus deffir, kayen ddrahem, eh oui. Yettɣenni ad d-issufeɣ yiwen un album s tuɣac n wiyiḍ, zeɛma s-yini hommage à Yidir, ad yettɣenni tuɣac n Yidir. C'est pas un hommage wakini, ad tettawiḍ ayen yecna Yidir i d-yesnulfa avec son intelligence, avec sa sensibilité, kečč ad d-truḥeḍ ad tettɣenniḍ kan u tɛeddi. Non, ciwer imawlan-is, ciwer la maison d'édition-ines, c'est très important. Leḥwayeǧ-akini, ilaq imdanen, mulac nɣan tura akkagi, llan kra refden akk tuɣac akk n yemdanen ttɣennin-tent. Ma d nutni ur d-snulfuyen ara. Snulfut-d, ma tebɣam ad tuɣalem d inaẓuren, sɛut un style à vous, snulfut-d, tzuxxem. Zik d lɛib anaẓur ad iɣenni taɣect n wayeḍ. D lɛib. Cfiɣ-as-id nekkni zik, Ayt Mangellat ad iruḥ ad iɣenni, ad iɣenni tuɣac-is. Ɛetmani ad iɣenni tuɣac-is u xlaṣ. Ttɣenni tuɣac n wiyiḍ. Tura, awi-d da, ternuḍ da, tɣenniḍ. Acu-t lhemm-akini? Anda tetteddu akkagi? Umbeɛd ǧǧan ur d-snulfuyen ara. Temps en temps ad d-ssuffɣen akka yiwet taɣect kan akka ukellex, pour dire belli nekki d anaẓur, ilaq, il faut que ça cesse. Isefra diɣenni deg zik, isefra ttaken-ten inaẓuren yesɛan une belle voix, i d-isnulfuyen lmuziga lɛali, ça existe, mais mi ara d-issufeɣ la cassette, neɣ un CD, neɣ tura un clip, ilaq ad d-yeddu yisem-is, belli ines, u diɣenni il a des droits sur ça. Ilaq akkagi. Nekkni tura ad ttruḥun, xeddmen timeɣriwin, ama d tiqcicin, ama d irgazen, inaẓuren, quel qu'il soit. Aten-ad ɣlin ɣef les répertoires n les chanteurs iɛeddan, d wid i d-isnulfuyen tura. Wallah, mlaleɣ-d yiwen ubrid, yiwen unaẓur, nniɣ-as ma yella kra n ujdid. Yenna-d, wellah ar sɛiɣ ajdid. Yenna-d, mi ad d-tessufɣeḍ ajdid, ṣṣbeḥ tameddit ad t-tafeḍ yewweḍ akkit ar la chaîne YouTube, ad t-awin akkit yimdanen, ad t-uqmen. Xas yeɛni tura la chaîne YouTube ur qeblent ara ayakini. Tzemreḍ ad tawiḍ taɣect n ḥedd, les chanteurs, ad tesɛeddiḍ i la chaîne-inek. Mi ak-id-ceyyɛen, ad k-inin, dès que bab n taɣect-nni yesla, yexdem réclamation, ad ak-id-ceyyɛen, ad ak-inin di la vidéo flan, lmuziga-nni mačči inek, bab-is yeṭṭalab les droits ad ten-yawi d netta. Tzemreḍ ad t-teǧǧeḍ, meɛna les droits ma trebbeḥx. Ur trebbḥeḍ ara avec YouTube, walu, rien. Droits d'auteur, ils sont très respectés YouTube. I Facebook, aker ɣef yiman-ik i d-icebba Rebbi. Parce que nekki jerrbeɣ-tt, akkagi, ttawin-iyi la vidéo-inu, cetkaɣ ɣer YouTube, ḥebsen-tent, cetkaɣ ɣer Facebook, nnan-ak ruḥ ad tcehreḍ. Eh oui, donc c'est très important. Ilaq leḥwayeǧ akka ad tent-id-nini, bɣiɣ ad tent-id-iniɣ ass-akini, Ben Mohamed, donc c'est très important ayen i d-yenna, yeḍleb lḥeqq-is. Tura ma fran wway gar-asen, maɛlic ad ikemmel le clip-nni, sliɣ-as, sliɣ ciṭuḥ, yecbeḥ, tecbeḥ taɣect-nni, meɛna asefru n Ben Mohamed, ɛla ḥsab Ben Mohamed, akken i t-id-yenna, yenna-k d ayla-w, ḍelbeɣ bac akken Rabeḥ Ɛaṣma ad yekkes ayen i yewwi, ur ilaq ara ad t-ixdem, ilaq ad t-yekkes. D lḥeqq-is, il faut ad yeḍru un débat diɣenni ɣef wayakini, ɣef le respect des droits d'auteur di ccna teqbaylit. C'est très important, axaṭer mulac ad temmet, ad yemmet ccna teqbaylit. Axaṭer ulac asnulfu. Aruḥ ad d-awiɣ tura nekkini tuɣac n Yidir, ad tent-ɣenniɣ, ad d-awiɣ tid n Ṭaleb Rabeḥ, ad t-irḥem Rebbi, ad ten-irḥem Rebbi merra. Uyan kan cennuɣ, sɛiɣ tagiṭart, wala ara ttah dakini. Uyan kan zemreɣ ad cnuɣ. Ad twalim les vues en avant. Xas YouTube nniɣ-awen, lbaq ma yezɣuc, akken qqaren s taɛrabt. Donc c'est très important leḥwayeǧ-akini. Xedmut-d les commentaires-nwen, inwet-aɣ-id ma ilaq ad ikemmel waya neɣ ad yeḥbes waya, ayen akka i d-yellan gar Ben Mohamed akked Rabeḥ Ɛaṣma. C'est très important, le débat-akini ilaq ad d-yili. Tanemmirt-nwen.